Nyob zoo na tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus na yom. Tau ntev no lawm tiav yaj tsis tau los ntsib nej thiab tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua thiab saum YouTube no thiab. Ob hnub no ntsej muag ua quav hnav na, lub pob mob tib lub pob no thiab na yom, dab tuag kawg nkaus li na. Ho ces xws li tom qab no ces kuv yuav los ua ib qho clip me me rau peb cov phooj ywg uas tau noog noog los ua ntu zus no thiab. Ces muaj cov phooj ywg noog hais tias ua tsis tau no yom, qhia tias ua Facebook tau nyiaj no yom, nws ua tsis tau no yom. Ces nws mus saib kom kuv zaj video uas kuv twb tso hauv qab no na yom, nws mus sau tias qhia ua Facebook tau nyiaj tiav yaj no ces tshwm na, ces kuj yog tias tsis paub qhia thiab ces qhia dog dig xwb yom. Tiam sis nej mus ua saib puas ho tau thiab na. Ces nej mus saib kom tag zaj video ces nej yuav ua tau na yom. Xws li tiam sis no ces kuv yuav los teb rau tus phooj ywg hais tias ua Facebook tau nyiaj no ces nyiaj yuav los rau qhov twg no yom. Thiab yuav the, yog li yuav muab the, yuav the ATM na yom. Nej cov nyob teb chaws sab nraud kuv tsis paub thiab na. Tab sis yog daim rho rho nyiaj xwb mas yom, kev zog thiab. Peb Hmoob ces daim rho rho nyiaj xwb mas yom. Ces peb teb chaws Nyab Laj ces daim them ATM na, ces ib tug phooj ywg tau nug nug kuv li na. Ces kuv los qhia me ntsis tom qab no rau tus phooj ywg ntawd thiab yom. Ces vam thiab cia siab tias tsoom phooj ywg sawv daws nej ho txhawb kuv dag zog thiab na. Ces txhua niaj txhua zaug peb lub xov tooj peb qheb los ces nws yuav tshwm li no. Peb lub Facebook es peb siv siv na yom, lub no na lub peb ywm yoom na yom. Ces xws li tias peb yuav mus nias rau los hauv lub Facebook no nkaus na. Peb yuav mus nias rau tim peb teej tim kaum no. Peb teej tim kaum no ces peb lub tsag no yom, peb lub tsag peb tau los no yom, ces nyob no na. Peb lub tsag peb lawg los nyob no na yom. Ces peb yuav mus nias rau, xws li cov phooj ywg twb, cov nej twb paub paub nej twb saib ces nej twb paub tau na yom. Ces peb mus nias rau no na. Ces nej yuav ua ces nej txhob tso nej lub quốc gia Việt Nam na yom. Nej tso nej teb chaws, nej qhov chaw nyob txhob tso quốc gia Việt Nam na, nej tso nyob teb chaws sab nraud xwb na yom, thiaj yuav tau na. Ces kuv yuav los qhia peb mus ua, peb mus the thẻ ATM rau hauv no na yom. Ces xws li tias peb yuav, peb yuav rub los hauv qab no na. Nej cov bài viết nej đăng los mas yom, nej đăng los xws li cov no mas yom, kuv cov kuv ua tib co no xwb na yom. Ces lawv sau tias kom yuav the thẻ ATM ces yuav mus rau hauv quảng cáo bài viết no na, yuav mus nias rau hauv no na. Li no na yom, ces tshwm no tuaj yom, ces nej mus the thẻ ATM ces nej rub lawm no na, rub lawm hauv no, los rau ntawm qhov tias phương thức thanh toán no mas yom. Ntawm no na, kiag ntawm qhov phương thức thanh toán no, ces nej yuav mus nias rau ntawm no na yom, nias kiag rau, ces nws yuav tshwm no tuaj na. Nws yuav tshwm no tuaj nej txhob nias li cas hlo na yom. Nej yuav mus nias rau ntawm qhov tias thẻ tín dụng hoặc ghi nợ mới no mas yom. Nej yuav mus nias rau ntawm no na, nias kiag rau qhov no na. Ces nws yuav tshwm li no tuaj yom. Tshwm no tuaj ces nws tias nej siv daim thẻ zoo li cas na. Ces nej mus sau na yom, sau lub npe na yom. Ces nej yog nej siv Agribank ces nej mus sau Agribank na yom. Tag ces nej sau daim thẻ rau hauv no, số thẻ rau no na yom. Nej cov mã thẻ na yom, thiab sau ngày hết hạn na yom. Ces nej lưu thẻ na yom. Xws li tias nej yuav siv cov thẻ txawv na yom, BIDV los sis na yom. Nej siv cov no, nej siv daim thẻ no los tau na. Xws li nej siv cov no nej sau số thẻ los ib yam nkaus na yom. Nej sau mã thẻ na yom. Nej siv daim twg ces nej sau lub npe twg na. Ces nej sau nej số thẻ rau no tag ces nej yuav mus chọn ngày hết hạn no mas yom, ces nej yuav mus sau rau qhov, nias rau qhov tias lưu thẻ no ces tau na yom, tsoom phooj ywg sawv daws yom. Ces yooj yim no xwb. Kuv kuj hais tias tsis paub ntau thiab tiam sis kuv kuj nug nug los lawm cov phooj ywg thiab kuv kuj saib saib ces kuv kuj paub thiab xwb yom. Ces xws li tias Nyab Laj qhia thiab xwb yom, ces kuv yuav muab los qhia rau peb Hmoob thiab. Ces vam thiab cia siab tias thaum nej tau pom lawm nej ua tau raws li nej siab xav thiab na. Vam thiab cia siab tias nej yuav pab txhawb kuv thiab yom, txhawb kuv dag zog thiab kuv thiaj li muaj video tshiab rau peb saib thiab na. Ces ua tsaug ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws na yom.